Allez. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you As want. you fade away. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Yeah, I'm about to fade away. Everything I Cause got every tell time me I wake up straight. I feel like it's You don't Monday. Something's understand the going pain. wrong with all the chemicals up in You my don't brain. ever All of a wanna give sudden me. I don't look at anything the You same don't ever way. wanna Gotta set me build up free. of my thoughts You know I'm sitting in addicted an to you. ashtray. And I'm it's sorry twisted, you that can I'm get so it with the evil inconvenient, voodoo. okay. Got me Just coming let me back for be more, me even and when I'll I've stay been out of screwed. your way. Dolls I full can of see the pins, way you pierce look my at heart me, I'm straight such a through. disgrace. I never really Got asked to issues be in my brought head. into this I'm like place. you in You the wanna bed, but you love keep me? me Well on then read. baby I have a taste. All the highs and the Everything is lows, like a no they'll test. never I be the better not same. I text don't or really I'll come wanna off hurt you, desperate. but I can't control the pain. If you stick by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know But if you I lay told down your and I friend play you're dead and I not stay okay. dead, then will you Tell me get what's bored of wrong killing? and why So you if I play never dead, said you will you felt that regret way. everything that you Trying to did, stay that you strong and said? fake I a don't think you smile understand until what you're I look doing. And my away. heart's black and But blue I've from known the you too bruising. long, it I feel hurts like to when watch I'm your with you I'm blue eyes losing. fade I to feel like gray you think that this as you fade amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. Think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I sell, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel more and more worthless. Baby, you make me feel nervous. If you still love me, I have purpose. It's all worth it. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? جديد سكر عدا وضاريوا نيني ذقيل تني ذي خلا ما تنفوس ولا غيوا حقي نجري ذي حرق سكر عدا وضاريوا نيني ذقيل تني ذي خلا تنفوس ولا غيوا يا لا ويا لا لا ويا لا لا أنا المغزر راي كي تقرا نورا وين الله عرفتو تاك تجري تاك بن حموش امو costume. نورا الزول. فروج الزول سليم الزول فلاك يا جماعة. لوني c'est toujours là, fidèle au poste. Merci à vous, merci, merci, merci. ثاني نوال الزول فلاكنت الزول الزول ذا حميان الزول كفت قبايليين اذي قبايليين ندم جاك déjà كان message وارجو كان بالك هذا تيتساد. يا حبيبي واقلين live والله ما تبغي ديني لا ولا بري خاصي ولد الا قص الخيط كوستي ما خاطر تشكيل تشكيل دي l'affaire يا حبيب يتشيد النيف الا قص ريبوندي ابن حموش. Voilà. يا ثلاث سماتين شاونيني اتيد نبدو كاين كي قص تيد نبدو تضرب. Notre combat, il date pas d'aujourd'hui. أمنوغاكي ça fait presque la troisième année du combat avec le MAK, le GPK à sa tête, Farhat Mehenni. Mais j'ai jamais attaqué. L'avantage pour moi, j'ai jamais attaqué. Je me suis toujours défendu. J'ai le droit de me défendre. Parce que j'ai vu, j'ai fait mes constats, mes analyses. Beaucoup de personnes, ils sont incapables de répondre. Ça sert à quoi de vivre lâche? De ne pas répondre à ce genre d'imbécile. À ce genre surtout, surtout d'ignorants. Sur tous les plans. Mais ces derniers temps, je ne sais pas, moi, ça remarqué, là, surtout depuis le 20 avril, je l'ai dit, je le redis, le plus normalement du monde. J'ai faim. J'ai faim, الحمد لله, victoire accablante. Alors, ça sert à quoi d'y aller au-delà? فانند باللي ذا شوثن فانند باللي ولاش au début, bon, زعما كاين je mâche pas mes mots, je dis la vérité. Au moment à un moment donné روح en contre-pied ومن les réseaux sociaux tellement que, et pourtant je le savais, hein, je le savais, mais voilà ce qui devrait يمانيو ومن باللي ils existent, ce mouvement, et il existe quelque part en Kabylie. Je dis pas qu'aussi il n'existe pas, il a existé à un moment donné. Farhat, il a vendu des rêves pour notre jeunesse. ماشي وقاد يغران ماشي وقاد يسعن une vision ماشي وقاد يحمل تامورث وقاد المساكيت الله غالب الله غالب لكن يسطبل ذاك دي شرح ولاش السناره مساكيت ومن انت وزرنا le projet de l'indépendance, c'est pas ماشي ذاين يسهل مثلا نتا لا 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 il l'a pris à la légère, il prend les Kabyles pour des moins que rien, en quelque sorte. كان تولي les Catalans, combien d'années ذا منو ما بظن l'indépendance هذا en Algérie كشينا تعوض l'indépendance comme ça, en claquant des doigts, d'envoyer les innocents en prison, d'insulter chaque Kabyle. Je suis pas d'accord pour ce projet, il se fait insulter, il se fait traiter, c'est tout à fait normal. Ça fait partie du projet du MAK, du GPK surtout. Maintenant, il suffit de leur dire un mot qui convient pas à leurs idées. Tu es un vendu, tu es un harki, tu es un enfant du pouvoir, tu travailles pour le pouvoir. يا كل ولكن ينزع كي كان زعما كي يعني ربي يبغى غادي تخدم live. J'adresse ce message le plus intellectuel, et c'est votre président, parce que lui aussi il répète à chaque passage ندير يخدم quelque chose هذاك يني نزان تغيث الدولة كتشيني l'homme le plus facile au corner, parce qu'ils t'ont pas accordé de l'importance. Maintenant il a نروح من بعيد وحق ربي ما فكاناك غرام القيمة. Je suis convaincu ما حسبنك تليض. Tu fais tout, tu dragues le pouvoir algérien H24 باش كان هادي دوار ثموغلي غورك وكاين وكاين. Même وقاذني يسعنا كنني في قلان ذي le pouvoir ذي les services de sécurité ذي قبايلين ولا شويني كيتسكن gramme l'importance. T'es insignifiant. Politiquement parlant. Parce que moi je discute avec des gens, ذاك اللي تموت قارند أمك مثلا الصح c'est un licencié en sciences politiques et fait de la politique. C'est pas possible. Car moi, je parle en toute sincérité. Alors que les intellectuels, ceux qui font vraiment de la politique politicienne, ceux qui savent vraiment qu'ils ont un projet politique pour une nation, et tu es comme un adolescent politique. Et toi, tu le sais très bien. Tu t'as jamais fait de débat avec des opposants kabyles, avec d'autres mouvements. Mais il te un débat dans la transparence. Tu l'as jamais accepté. Parce que tu es une coquille vide. Tu bluffes des adolescents, des gens مساكيت ونسينا ذا شوية تسرتيت, des gens مساكيت ونسينا ذا شوية منو, des gens مساكيت ونسينا une stratégie اشكو منو إقلاقا باش أكني pour protéger déjà le peuple et d'avoir un projet cohérent qui tient la route. Ça, tu le sais très bien. Tu n'as pas toutes ces qualités. T'as pas. Tu t'adresses à certains ignorants مساكين ذاك تموت على مثل تشقاض مساكين اثنان اثنان ذي قلعة سلام غاسنا تفهم سلام غاسنا تفهم de tout cœur, je suis de tout cœur avec eux. يتغاض الحال ما تولي ديون مسكين قال نتولنيس طبعا انت في خنفوشيس يروح à genoux يكشم الحبس اديفور il gâche sa vie, il gâche sa carrière, c'est une carrière, mais il est étudiant, il gâche ses études, اديفور مسكين. Mais ومن كان سيوت الحاجة ولا شونا ديفرنسي الحبس ديغال الماك impossible. Attends, attends, non, pas d'invitation. Alors, وغالغني غاون d'après le 20 avril, ومنا باللي la bonne la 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 Kabylie lui a mis une claque en plein visage. خلاص, ça sert à quoi? Passons aux choses sérieuses. Si on peut apporter quelque chose plus important pour la Kabylie, on est là. Mais de tourner autour du pot, non. Non, dayen, j'ai j'ai fait que de me défendre. On m'accuse de tout. Mais تزرم باللي à quel point راهو الحرام لان لو كان اللي غد مثل الحرام من ثنيا القبايل, je vais vous faire passer des centaines, des centaines, des centaines de messages de menaces de mort et d'insultes et du manque de respect. Ça fait partie de leur culture. Mais qu'il est plusieurs fois, c'est-à-dire la vulgarité le MAK, ويفكر ولي تسمسخ la page ينو, c'est pas possible. زرير دينا c'est une vérité. اتصل القبائل يكرهن, je suis au courant, je sais beaucoup de Kabyles يتبع mon famille زرنا ميروسكيفو زرنا, c'est une vérité ادقرا. Ah voilà, voilà le c'est ça qui me retient. C'est quoi القراص والهذا de balancer كل شيء, les insultes الانسان, le manque de انا سكو كوز دوك سريع درن jamais دفض اما كيست هذاك دي هدر ستموسني سوا الغيس, il a une vision ولاش ندير لك يطرق سمحتي هذه مسألة ياكو parce que ذا كيس نحفظ ذا كيس واش نحفظ راه شو تاكمات واش واش نحفظ راه ولي قال الكذب دي تسرتيت خاطر الكذب نادي دور فلاك كون تفكر milliards de mensonges ناس كل les discours ناس ils sont analysés فهمك انا الكذب في الكذب هذه تصدي كرا وندي خمن discours mensonger mais de A jusqu'à Z. Mais الحمد لله يا ربي ثمورت القبائل تشدو يرايتش تدا رايتش sont insignifiants ديال la Kabylie. Alors نيغاوان دابا نيغا c'est terminé تنجا tranquille ما كني يجن tranquille. والله هذا ودي داود هذول زاد مد نقلا presque 300 personnes ولا عاد فديخ اسما راه تجم tranquille كون جا tranquille اسما تحبس من les publications العار اللي تخدم ماكن وردو غال المسيد وردو غال ما ورثي مليليت, foutez-moi la paix. ما تجعلم que vous allez mettre la pression اما كنت تستخدم مويه والله ما فشله. والله ما فشلغ، والله ما كنيغ سيدا من بابا ما كنيغ زدت العويره مكون وين زدت les petits voyous، les clochards en politique. او نسمع ماضي شويه ركاز ركاز نص صح، ما الا كان تخدم les montages في الدين des vidéos dégradantes يا رخيص ديك ونوري بيض هذا ركاز يدي répondez par rapport à mes propos. امير يخدم هكا، امير malade mental، malade mental، mais bien sûr، parce que jamais ثمنم دي كريون كون يسغي منا في القرعات، jamais ثمنم اكو les anciens militants يفغن سي الماك سير خصمتن تورا تهضر في الشغل كاع. encore je vais adresser des messages مالك بن حموش، t'inquiète pas، قد الحوار ورا كمي ولا راسك هذا تعبيضين عباني ويا ولا شوينا إلا 3 ايام ذي الماك ودخلقنا راه فلاس العجب. الو كان وكذا كذا الصح ذي القبايل هذا خمني تواشلتيس، هذا خمني عموماس، هذا خمني خوالاس، هذا والي les publications dégradantes، les publications يخمنا في حسن زياني ذين يقبل العقل، les publications يخمنا في حميد معلم ذين يقبل العقل، اي d'inventer فلاس ذين يقبل العقل. اذا كنت دير كاز انت justifier ذين لما في حميد معلم، c'est une vérité. هيا واه اللي يكون دار كاز faux يا رو تستحي ما تفهم دار برا، مازال يكون تهضروا، مازال تخدم les lives. وحق ربي والله العظيم زراركم كم ام كون نسميها ولاش ذيك هو ولاش يخدم ذيك هو الغيوليزم، يخدم ذيك هو الغيوليزم ما ينون تواخذ ما ذي الدونيث اكل ال déchets de la Kabylie جمعية الماك. mais remarque، c'est bien كي ما تصفى تبان تبان تمورت القبائل تصفى، c'est trop سقمت الشطوح حفظت موا ام كي ت répondi مي الغاشي حفظت ذا تهضر ما في الغاشي. نكيني au contraire، en toute sincérité، votre comportement او هذا كون ربي او هذا كون ربي il m'arrange énormément، parce que انا كويس نقرا غير قبل plus de 2 ans et demi هذا تحلم ماك ذا شفت، voilà le vrai visage du MAK. لان وكذا هات ونتسامن راه وكذا هات سنين اركازاكين يتشالكوا سادي سكيديف، mais ما قارن les commentaires نون ما توالي les publications نون هاتني ثورة كان داك تبان تكني الحق ازيغ ذي ويكي ازيغ ذي les imbéciles كاع على الطياح ولا قبايلي digne de ce nom ارا يوالين la page d'un makiste، parce que ربا يتقاطع يخضع les gros mots يخضع وطيح. alors يسمي لا ويسمي لا، c'est pas possible. كونوي على العار ذي ال mouvement العار même sur le terrain ولا كون سوالني ودي ستالينغراد des républiques ذي ال mouvement العار. jamais تجم تقشيش ذي الوقت اني déjà mes leurs sympathisants، jamais تجم تقشيش تكشم ال mouvement. شحال تقشيش سنه d'avancer على ال mouvement مسكينت ال premier jour ماتس، c'est un cauchemar pour elle، reviendra jamais، jamais تعاود الدري راني زدنا هو التليفون تزوج هذا انت تشيل داك غادي تموت هو يخمم quoi، c'est quoi ça، c'est quoi ça، c'est quoi ça؟ حضرة وهضرة وين ولا مش الحرامة او حكون تيت ملودي هذا المشكل تخدم لا كرواتين ما واحدين ذاك كيهضر نوك في الاول القبائل ذاك دي ثمورت القبائل ذي الجزائر الاستعمار مكان. Et tout le monde sait qui vous êtes. Vous êtes un mouvement virtuel, un mouvement qui fait des propagandes, un mouvement qui est là pour discréditer les Kabyles, de traiter les vrais Kabyles de tous les noms. تجعل مش واش تاكي راه تسيدو من القبائل تجعل ما ينكو يدنا مفلي القبائل من نكون. je suis toujours là، je suis toujours là، الحمد لله يا ربي. Ma conscience، elle est tranquille. Alors, je passe à monsieur à Ben Hamouaz. C'est Ben Hamouaz. Ça fait plus de 3 mois، هذا راه لك وكي دير غيرها parce que je sais que t'es insignifiant. تبض تبض لي يا رغوري تبض داري مدوكالي والوكا يتاخرني الماك. d'abord لو كان دي سير الصح les valeurs Comment vous, dans votre mouvement, vous avez le droit de s'exprimer? Ceux qui ont quitté le mouvement, ils n'ont pas le droit. C'est quoi cette dictature? Ça, c'est le premier point important. C'est leur passé. C'est quoi pour vous la démocratie? C'est quoi pour vous la liberté d'expression? Mais c'est un déguisement tout simplement. En réalité, الإرهاب. Moi je le confirme. ولا شو يحضرنا. Normalement, ton live d'hier, il est d'hier, non d'avant-hier, moi je l'ai reçu qu'hier. Un live formidable, qui ouvre les yeux aux Kabyles. ذا شو دينا فلاك آه طيب ذا شو دينا فلاك آه ونات حاكم وغريس ذا شو دينا فلاك ابراهيم كان الراي انسان خاطر ويلاك c'est la crème du MAK, c'est la crème de la Kabylie. يروحون يغاض كل الحالة ترقيقيم parce que الزران بلي سنطاس الحوايج. C'est pour cette raison tu les menaces maintenant. تاكي سان ولا تسادي la vidéo ندغ دنير, ça c'est un avertissement. افوسيك في القدافي اما ذيك اما فرحاتينيك اما غوك الجي بي كان ينون sans exception menaces ذاك انت فغا من السن يكون سليم menaces تخدمه تهديد من ذي الغاشي باش الدنيا يدون درع. Ça c'est la stratégie, j'ai des preuves de votre مساس الوعي يسقوا القبائل باش يدون تقلع. De ce côté-là, il a réussi son coup. القبائل تريبوندينا dans le silence, d'accord? Alors, ce qui fait pour toi, personne n'a le droit de s'exprimer. N'a soit menacé de mort. لو كان دار كازي je m'adresse à toi, monsieur بن حموش اسمي اكسل بالعباسي, il est jeune par rapport. طيب شكون يخدم طيب طيب يناون في انا غادي كان الحساب تاع يونو ماكيس ذاكي السافيا tout de suite يا ريس مانيس بيلكا رامس بيلكا ما قدرش غادي يكتب alors لا راك السافيا وين لا تروح ضيق جهون روح على روح على ال GPK ترقم في مانيك تفلحت وندينا ايا افا parce que غير غير مقلع les commentaires, mais اسمي دي ستوقات obligé ولا ما شي ما يرقم direct ماشي انا مسلايني اه هذا والله لو كان يدير الدنيا ما ما كسخس تيقجوني ثني دير رانا دي ترى روح دار ضمي الفرحات روح يربي الفرحات مقرض ادر كتشيني ادر ماكن مثلا ويتشارا voilà. ها tu vois قرب يسوف c'est le sujet. سمحت لي دقيقة سؤال كاس بومان كان اه وا لقينا كتعبي ضمة تعبي. اه سمحتي كان سمحتي كان دقيقة دماغ تحب امان. Alors ابن حموش اكثر بلعباسي il a quel âge? Grand maximum il a 32 ans, grand maximum. كيتسنى اسمي ديوسا اكثر بالعباسي اديك شم غير الماكس l'équipe nationale شفي غمسا يساد يتحويس مكارا يسين كل militants لا دي ستالينغراد, si je me rappelle bien, c'était l'hommage à Matoub. دين bon يكشم على l'organique يكشم un peu partout, l'équipe de football شو l'équipe شو الحلا, d'accord. طيب يوثن c'est 1970 ذا النور في l'identité. Tu fais la comparaison. J'en suis sûr et certain. أما ذيك ابن حموش أما ذاك سلب العباسي أو نخدم un défi. أد يهضر طيب عبدلي طيبي قوباش pendant une heure en français, du français académique, ما تفهم ما والو. هذا هذا الغنى, هذا هذا la politique. On compare des ignorants à un grand intellectuel qui a sacrifié toute sa vie. C'est ça. Il y a un, je ne suis pas son avocat. Il peut se défendre, il a assez. Hein? الحقد واس ألمي أكسل بلعباسي يرفد فوسيس يوتيث سلخدع يسزلز دي منيس الشماتة ديك هو ور ينطق. Au contraire, ذينا مسا سروال et soi-disant porte-parole. Quel mouvement! Quel mouvement! Ça, c'est un mouvement. امي اذا شو تكسر بلعباسي devant حكيمة وغليس اكو لا ماشي ذي المخ يكساو ركاز الناس تروت قبيلات ورون واليس نغ الطيب اثا comparer غير اكسل بلعباسي. Remarque, يسنا يسنا يهضر l'arabe الفصحى ذي المروك ذاك يكون يعجب ديكس يهضر كل ما يروح la chaîne, la chaîne المخزن وندي يهضر l'arabe يا راس l'arabe الفصحى كيهضر l'arabe algérien الشاي هو هو مازال بي parler l'arabe algérien, contrairement في اللون يهضر une langue étrangère qui mène soi-disant un combat identitaire pour l'amazighité et la Kabylie. C'est une preuve que vous avez aucune personnalité, ni culturelle, ni intellectuelle, ni rien du tout. ما كاين وين ذا جواق وسبعة فيها أكن مثلا يلا يون ديغوني روحنا رغورس هذا سيني خاصي ظن ميكو مغارا قلت كثضارا إلا يون دي خمن ديغوني déclaration de ce genre انت يد ما إلا يون ديغون parce que vous êtes tous des criminels. Vous êtes tous des moins que rien. Vous êtes tous le déchet de la Kabylie. L'ordure de la Kabylie, elle est au sein du MAK. Il n'est pas en dehors du MAK. La preuve, هذا تسوالي les commentaires. والله ما répondé à كنت تفهم. Alors, تعاود ما تسلم une réponse mal placée, نغامر énervé, jamais de la vie. Je suis en position de force sur tous les plans. Alors, je tiens pas à me rabaisser, à utiliser le langage de voyou de la racaille de la Kabylie surtout. Ah oui, ah oui, maintenant que tu as dit c'est terminé. Fait un temps, vous avez réussi à me déstabiliser pendant une semaine, mais ça fait presque 3 ans que, hein, je vous combats, que du positif. Que du positif. Alors, monsieur Ben Hamouche, اللي بوسيت يدخل un article هذا السنة ضيو كسر بلعباسين غاتطفم le président en otage نكوني ذي تهضر في النيف وتسافر أمي un jeune de 32 ans هذا يوث un homme de culture, hein, un écrivain, un artiste, un auteur-compositeur وتطف مرة votre président en chantage هذا السينما. Non, ce bonhomme, il soit viré définitivement. Il n'a pas le droit de lever la main déjà à la base sur tout le monde. C'est le manque d'éducation, c'est pour une tête pensante. ما هي الكاز يقول الكاز يقول يدي قابل ما متقراش en position de force. Je sais ce que je dis. Alors يظل يا حبيب تعدد les menaces ثلاث تسعدي كل فيديو هناك توالين توالين القبيل توالين القبيل زرن داشوك خطر كتشيني tellement كسنا كون par cœur وتزمير دارا ادخل live اكن مثلا ما القبيله وانت ديني غاسا والله رضا وانت ديني كلا تتصل الحوايج وني غير jamais un militant du MAK تزرم le Staline de فرحات مهنا كي يخدم. Aucun ministre, aucun militant du MAK qui a le droit d'ouvrir son téléphone et de faire un live sans qu'il lui demande l'autorisation. يا aussi كني ثامورت وريقان راه هذا روكان فرحات ويقال راه يتماثل اكو ذي تاع ويا مشاش الويل غادي هذه الحكايه كاع ce qui fait le live d'avant-hier avec l'accord de ton président. ماشي انا راه ما تكلخ مع الدار غورا ونسنا كون. Alors ام كتش من تسا يكات واحد يحفظ الميس voilà ذا يزمر هذا ذا يزمر هذا ونينيا parce que ثوارتي تماد ما تسقسي اما ركب نحمش عندنا ذو كان وليت دار القبائل لا نين ونسدس mais جمع في ال live ني باش chaque passage هذا زد répondre اكن قلاق. معنا ما راه حرصك الوقت ما راه نتوالي ذاك العباد فوندي ضرب شوارع اماكن يتحدي معك كيشوف تطرح الحال يوكل هذا نريبوندي وربعة كينيا لا ماشي نريبوندي وكلا نريمو كان نسن با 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 هذه يول هذا ندير نغاريمو كان نسن يفايدني à chaque fois كنيو تدنيا déjà à chaque fois هذه يتشاف الوربعة كي منفصل سن parce que vraiment باين الصغار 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 تيدات نسمور عقلنا نسمور خمنا نتفوكاليزي نتكونسونطري غافو منا. امنو طيولي mais ربعة كينيا حرصنا يمكن ازندنا كينيا à chaque fois غازندنا نتختاريا نتانترفينيت دي les pages نا يوكل نسحبي فير غاف موسونا يوكل نسحبي فير غاف غاف القدرنا يوكل كاع كاينه نساو une certaine liberté كينيا يوكل vraiment. Je sais pas ce que c'est. Parce que quand même on emploie Parle pas de la liberté. Un vocabulaire نظن parce que كل يوم كان ينقص مصنايض الصالون كيف يمدي السلة parce que اللاعب هذا مصنايض كان sa gentillesse مصنايض كان سوا ولا زيدان اللاعب هذا النظام نطلع بالظرف لاس ما هو النظام في قرانين وديسموس مثلا او نزونيس وتواخذ من وكلا تسلي وين العالي parce que déjà ماشي دار الكاس العالي لا لا déjà ماشي دار الكاس العالي خاطر الكاس العالي غاس ما الا الشريك ضرا تيكتيوين بوركاز أقلا تسعتي في الخدام. با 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 هكا تسرتي. لا ثمورتاكي القبيل نداك لا ثمورتاكي القبيل السكنة قبلوضنا قبيل دار الماك الماك تموت القبيل ذراو القبيلي لا داخل الماك ماشي بورش المختار اللي نقويا مثلا c'est pour ça كنون الدنيا يتحدي مع هاد الشيء تطلع الحال يوكلنا لازم ناري وربعة كاين malheureusement mais ماشي نصبوك ال niveau كني والسي ما كان niveau يتحدي معكم بالحال يوكلنا لازم غاري مكانت. Alors شي الوثائق مثل زوزرات ها يا زوزر تور هاي national kabyle وكنا الشاون كيني ديغان un petit moment يمكن نبارطاجي ديك الجهه كون بارطاجي ديك الجهه الوان نخدم l'hymne national qui va durer هكا on le coupe toujours كني نوم نخدم mais quand même on va essayer de prendre هذه عندي l'hymne national kabyle استحديني ادنا عدد نسالي وتزريت نفرحة مهني voilà l'hymne national kabyle وزرا راه كاين le Kabyle qui a voté pour ce l'hymne national ولاش voilà كيقار l'hymne national kabyle. مالك بن حموش نناد نكوني باللي les militants du MAK ils sont pas admis non نيكيني je suis pour اكل les combats politiques, les combats d'idées, mais il est le respect. Mais oui, vous mettez la, vous, vous avez terrorisé le peuple kabyle. وين ندار يذون ذميس الحرام وين ندير يذون داك دياس وين ندير يذون ذميس الحرام. اساك كشتي تخدمض leçon de morale. يا ميروش نغي طيب نغي حكيم نغي ابراهيم نغي بوعزيز شبيب نغي واحد صح تاكي. Ça n'a pas beaucoup d'importance. Le premier passage à Gitne où il a ni que avec le Qaran. علاش يخدم نزرا علاش يسلوثن نزرا علاش يتهدين اي زمان ما كنت خدم خدمتش امنو غاف النيف الحرمه التقبيلي تكمل سوارنا Voilà, la différence. تسناغنا في النيف ذو الحرمة. كل يوم هين نكوني يدوان كل يوم ذي نغ فين يسارع نكوني بالك شغبانا وين نظن ما كاين تدنيض ثورا غادي الحق غير ورس mais فهذاك الزمان هذاك باش هذاك ديني دا répondre كان وكذا كاك قال نكوني نتسنى في النيف ذو الحرمة. النيف ذو الحرمة وين ثني دي بويني بوثني دي تعبط كما شو تسنى راه فلاس مدن يا غيولا سمحي فوالاكي وقرنا لا مدن تسنى في النيف ذو الحرمة. Alors كل يوم نكون يدوان كل يوم ذي نغ فين يسارع بالك نكون ذا نظن نسارع ذي صورديا دي خمن على بالك من نفذ الحرمة نبوثني ميد اللول وانت كارف واش ديت قبيليت ونتشكار ركز الحبس ما كنت خدم نكون وين. لما كيسوس في كليت ايات مثلا حقرتي ثولم احمد حداك il a utilisé ce langage يتخر سي الماك الصواب غسلم ذا مقران c'est une tête pensante de la Kabylie. ثولم يهدر langage ماكي ثولم طيب ثولم تيت plusieurs fois des lives avec moi, il utilise son langage, c'est la crème de la Kabylie. ثولام حكيم وانت ساليغ دي ال live, il utilise son langage هكا كي يهدر حكيم, c'est la crème de la Kabylie. ثولام بوعزيز آيت شبيب qui est derrière les barreaux aujourd'hui, il utilise son langage. ثولام حمو بومدين, il utilise son langage. ثولام حسين عزام, il utilise son langage. ثولام الحسن زياني utilise son langage. تاكيد la crème de la Kabylie. وكذا ils étaient tous responsables, les cadres au niveau du MAK. و alors فرحات مهني يذكرك ويجي يجمع واقي اقول لك شال بالعباسي وراح ثقبيلي تروح او Exactement, parce que مثلا un militant du MAK pendant 7, 8, 9 ans, ثورا كتديني غاك répondre شو نبغى en toute sincérité. نبغى غتجمع القبيل tranquille هذه دير تودور تنسن tranquille هذه اللي ندي قبيليا يحملن تمور تنسن يحملن تجزايري تنسن, ils sont libres de leur choix. ماشي le terrorisme كينول اثر من القبائل c'est des makistes بلا ربي اثرني راك تدنك اشوف غير القبائل. Aujourd'hui, je suis le porte-parole. اكمالي سين ثلاثة يجربوا اكاوين السدوم اسماعيل وبدا السحيمانة mais c'est un changement radical, ça. ماشي اشو دينا un changement, un changement cadre, un changement, c'est du français ou c'est quoi? واكي اش mesure الو كان كان كم du français académique كوش زميرا mais قرينا وقت كان changement, changement ماشي changement وليت واكي كادرا اكون ما كيكان يعني changement كي كان استخراض تصفير كاس من ساعة تخرج خدم دا mouvement نتقدر مازال نتقدر اثني الشركة اللي على الحبس. احبس لا قلت لها راك تكسر les vidéos ينك تقدر ديك هذه ندير الحبس تقدر داك الشيء بوعزيز آيت شبيب دروسي ذا تسرصد ميلا ديال الحبس ت récupérer الدولة. C'est un vendu, c'est un حركي. مازال les vidéos ينك هذا رجال لانه قاد يتصل ترى ذاك يقال ذات مثلا نار شاركني ذنا الحبس non بوعزيز آيت شبيب يكساونا سروال سي الحبس تغاضي التقبيليت يناد نكوني on fait pas partie de ce mouvement. Hein, qui fait un clin d'œil à des forces étrangères contre l'Algérie. Ah oui, akk la clique-nni. Sɛan nnif ɣef tmurt, bɣan ad nnaɣen amennuɣ n tiktiwin, mačči amennuɣ idammen. Eh oui monsieur, eh monsieur, cfu ɣef wacu txeddmeḍ. Neɣ tura d la DRAG. Mazal Aït Chebib, j'en suis sûr, d wen yekkes aserwal. Mais باش تستخرج كلماك تروح تخدم un changement, mais vraiment Un changement, ouais. Un changement, ouais. السلامة كطفل ما تدادي ديك الغيضة. Parce que comme je me dis, c'est un qui soit un indépendantiste, qui soit un militant du MAK pendant, mais un militant du MAK, c'est pas un militant d'un parti politique, on est un mouvement indépendantiste. On est des révolutionnaires. Ah bah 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 bah. Mener une révolution contre ses propres frères kabyles, les terroriser. وين يودينا نوال مسكين هذه هذه ساعدين هذه هذه زعما كاس تخدم هذه تساعدين في la dictature ولا ولا aucun pays au monde تيخدمن des révolutionnaires. روح تدمض dictionnaire تزرد la signification d'un révolutionnaire, c'est quoi? Européen يتخرج la révolution. Ça veut dire mais que c'est un traître. C'est un traître. زاد فاش تاخرين اساكيك de répondre en toute sincérité داين تخمم اسمي ونفاق النزرة فرحات avec ses mensonges depuis 2002 à ce jour, il risque le tout pour le tout pour effacer akk ayen yellan. Il a tout tenté باش تيلي une guerre civile ذي la Kabylie contre les Algériens, contre le pouvoir algérien. Alors, ويقاد يتخرن إذ ويقاد يقعمد تسوارقمن هذه هذه ضروري ديك السن البطل ولا الحضرني البطل parce que ازكا la conscience انسان نتحاسب, compris-moi. نك بغي غازك خاصها توارقم غاسا mais ازكا وسقر غير j'étais lâche ولا العجب ديال الماك فرغتي القبائل تيدني غارا خاطر مو تيدني غارا امن كم كون وي كيف كيف. Voilà, de tendre la main ويدي السفاقني يقرا 90, tout simplement pour faire une alliance, d'abattre les institutions militaires et le pouvoir algérien. وقيل العف اللي مرغ دقيقة يدون. Alors le harka, les harka, les harkis, c'est bien vous, c'est pas nous. Donc الإنسان في تقبيليت, on fait des sacrifices pour la Kabylie, on n'a rien à foutre. نتسوار كما ça, mais اد نقيم دوك مزرو يوزكا ماشي تكون وادي يقيم دوك مزرو يدنا كوني وما الناس انت داك القرنت. On vous considère comme des traîtres. Et si vous avez, vous êtes des traîtres de la Kabylie. Et Le premier traître, c'est ton président. D'abord, il faut chercher à connaître. C'est quoi la définition de la trahison? لقد زار شو ومقارن la trahison باش تهضر كشيني يونا مكشيني, tu es très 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 mal placé pour parler de la trahison. Le moment ثمور ثروي القبائل مساكيث تعيشين دي la souffrance totale. Oui, vous avez allumé le feu dans les cerveaux des Algériens de devenir anti-Kabyle. Oui. Ouais. D'y aller rejoindre المخزن وتستحي الجدود النوغ نوغ le pouvoir en 63 اسمي تحضر يقرد المخزن إيمانيس روح نوثن ثني رحم ربي محمد الحاج toute l'équipe ثني رحم ربي ذاك انا كنا وانت كرفوس ديال الجزائر لو كنت تطرد قيميرن la plupart des Algériens انوار وثن دي مزوره هذا وثن المروك هذا وثن القبائل هذا وثن القبائل parce que القبائل سندي بوين الهلاك فكما انا غير mauvaise image. كمان une image très sale à l'échelle nationale. Heureusement, les Algériens ont compris que vous êtes qu'un mouvement qui est là pour détruire la Kabylie, le peuple kabyle et les Algériens en général. الحمد لله كان وري ضرر وخسار. On va parler sur la constitution kabyle qui vient de naître au Sénégal, le 19. ثاكو زميرارك تسلا فلاس خاطر ثاكي قرناس مدن une constitution d'un état sans peuple إذا السما حتى la constitution تخدم ماشي كون وي راوني واش ولتنوان voilà أرجو كان ندد نبضا كان لا كذا قعدانت سلت كان يتمثل سما نخدع منا ما تبيضك تهضر si ça dérange pas mais كاين je surveille mon langage هاك تهضر مثل داكي دي تمورس انزر نوك خدعني مانيس انا وضر دينا ماني وضر دين تروي هالو تصور دين نكربا ما تمكتش ونخدع منا نكوني on est des sauveurs de la Kabylie غريفة سننون خاصة القبائل صغار نكون كذا شوكن. Mais moi, personnellement, j'ai fait des sacrifices qui sont des preuves, et les preuves accablantes de قماش وليت تدي في كان ماشي لك. Moi, j'ai fait juste un effort. Pour expliquer يعني كي الحاجة لا اللعبة ديك تخرج ديال الماتش. C'est pas un problème. Il faut rester digne. Il faut rester digne. هسا درنو encore de balancer autre chose. إيكا ديك تخرج سي الماكاساكي. ودنطيقنا راه شو نتخدم أدينا شو نتخدم بيجي مثلا les captures d'écran أد نتقض هاك نبالونسي كلش نكيني يفوس في القدافي مالك هذا السام في خاص بالونسي تي أيا رول مقلت quelle accusation مقلت quelle ديني غوان c'est un mouvement de merde حاشا حاشا القدر نون c'est des malades mentaux mais graves وحق ربي يثمثل نرذي العمري ما سوى القهوة قد اسماعيل ومير هذا نيت يسنن خيري mais لو كان ادي سواس je serais fier de prendre un café ou de partager un repas avec Smaïl Oumira ولا كونوي كونوي vous êtes des traîtres. La preuve ماذا ركاز فكنا d'une preuve نسن Smaïl Oumira. Tu accuses aussi Hamid Aksel. ايه ارنو ارنو صافي وني وندينا كان وال يعداو ينزا اي نكمل اي Elles étaient des vrais cadres, mais c'est oui. ثلاثة أتر c'est une menace. لا كنا نفضح سيسم pour couvrir la menace. فاهم ما il faut lire entre les lignes. أقول الخبثاء مي كذا. Voilà, leur but, c'est de dire قيم tranquille. أماكن يوندنير là à l'instant, là les anciens du MAC تفهمتنس les capteurs d'écran. تفهمتنس les vidéos. أد نتقل أك de balancer كلش. Bonus, bon appétit. يا لطيف. Tous les services qu'il faut. L'ordure de la Kabylie. Kabylie jusqu'à présent. Et des centaines et des centaines et des centaines et des centaines, pourquoi pas des centaines de الستورة برات السلمين نظنه. نساء les militants في القبائل قطاس les militants ساعة في القبائل أجورها مازال يتنسي يانا شفت زعما découvrir même pas les نسلو لا دوك الحاضرين منا نسلو لا دوك كي رومي il faut savoir sur la table ها الكلية نزرع ولا الكلية شنو خدام الكلية ولي هذا اللي وكان الشكال ولا على الحبس contrairement الوين تقع الكلية وين تسمى الكلية actuellement. ألا هذا كل وزن قالنا الحبس سيول نولنا ثاني مازاليت. À chaque fois un militant se fait arrêter, d'accord, Nadir Chelbabi السوضة سلام ذا حمايان, il est au courant de tout ça. تصل les militants يقلان à chaque militant ايتوطفن هذه الحق devant les enquêteurs يقارسن je suis pas du MAK. هونو خاصك ني c'est pas militant du MAK. D'ailleurs, تسعم cette technique يون ما يلي رقم ذي القبايل, j'ai des preuves قبك هذه اللي الحبس اسمي رقم القبايل تنام ils sont pas des militants اسميت نبوينا الحبس قارم des braves militants. فهمت شو تبغى exactement تغليم داك ديوني يراط rien, يراط rien du tout. Alors قبل تفك l'enquête de chaque détenu, de chaque arrestation, سيول يخدم فلاس لاعب pour l'enfoncer. Votre but, c'était quoi? كفاق غابون vite fait. Votre but, c'est de remplir les prisons et de pleurer au Kabyle. Pleurer au Kabyle comment? أثانا تاويناكم مدنا الحبس أثانا كا بس سلوين وين نثيد milliards de fois تاويناكم القبيل الحبس كل زريق un Kabyle en dehors du MAK عندي soupçons فلاس ذا makiste بوينت الحبس. Pour le moment ولاش, je le confirme, mais ما عندي soupçons فيه, c'est tout à fait normal. أثاوين ما يشعره هذا في ولاش فلاس les preuves لما كدفاع mais كون تبغي ما راه تفغن تكونفيرمي ماز دي les services algériens بلي c'est un makiste وغلط تبع كنا لا ميت تكسم ثنا. Je suis fier de moi. تبع سي t'inquiète pas. سير بغينا يتوطفن ازكاني le militant indépendantiste, le pouvoir colonial يبوث الحبس et cetera et cetera. كان غلا الا وانشتان ولاش les articles اثنين مازال يتنديسيقول. Alors كون ويت نسكش من الحبس, vous êtes responsable, vous êtes GPK est responsable او فين يضران في قبيليا يكش من الحبس ces derniers temps قبل رجيت ذا مزرويات دينين ماشي ذنك. يكتبوا في القبايل نقول لهم صالح شنو خدام au contraire نبغيو نشكالو مع الحبس au contraire نقارس بليك de préférence, de préférence je souhaitais même la question un préserver les militants parce que لو كان إلياس من الفهمة d'ailleurs ça l'a fait je vais commentaire إلياس الميكاني كيتولى الميزغير يتولى صافي لو كان الماك ويتروجي ورا وتيجي لنا 400 ولا 500 غادي نسلنا على الحبس الساكنية واحد فلان الكنية قلا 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 كشنا passeport منا بلوكينا صايو تعاون مشينا في موسيقى لو كان بصح الكنية نصبروا الكنية الكنية. On est un grand mouvement indépendantiste de l'histoire. واش يقول لهم باش نسمع على شوية على الكنية. Et parlons de ça, d'ailleurs, la fin, je vais faire commenter le JPK et parlons Kabyle, qui a fait un travail énorme au Sénégal. Bon, déjà, je vais le sujet d'hier. مثلا في السنتين شيلوث شيلوث افتك شو تحسن الول parce que ماشي وين ودي هضر كان السنين ودي صالح ودي ما déjà il c'est un نقول ناس نقاري القبائل c'est vérifié ومازال ومازال. تورا نتسقيزي بضي القبائل وسلثالة القبائل زرن أنودي قارن تي تنويس كديفن أميمي إو أكون شاقي كل الكذوبة في الدنيا des contradictions ومازالك أداوض أدفقن ضقا ذو ميكازكا هي هي روح هذا هي ذا مينيا. Sur la révolution. Monsieur, là, c'est une association qui a une démission. Ça, c'est une révolution. Tu ne peux pas démissionner dans une révolution. C'est impossible, quoi. Alors, mais ça, il démissionne dans la révolution. يسعى هو اللي كان اسمه راس السيس يوني اسم كان c'est un traître. زخبيث. إبا الحركة ذيك نوي الخبث ذيك نوي شفام داي سعدا وندين نجي لقاوتي تسعدي ما استعود مي live اكي pour analyser ترى دوضا على bonne conclusion, على bonne conclusion. دق دق اشو دينا اك دي les vidéos كي ونساعد هنا ونكوني ونشجع مثلا الحبس ونبغى راه يدمن ونبغى راك ونبغى راك. Vous êtes d'accord? اش كدبا اش كدبا كما وند هضر غا القضاء وقاموم ثورة اه اش pendant قبل تهضر في الشغل هاكي ولا نسدي la vidéo هاكي, il faut pas que je rate un détail. Pendant les manifestations du Hirak, le MAK, il faisait quoi? Il traitait les Kabyles de tous les noms. فرحثون personne يسوى سني القبايل اللي دي الحراك les حراكوش, les حراكوش, les vendus, les moins que rien. كنت حاسب سمور تقبيلي كنت حاسب la justice kabyle وركان déjà بظن point d'indépendance نتوحسب اكسني قرا des stades 1er novembre بالك avec l'aide de رشاد لقينا ها اتظلم فلانا قولا تكسمي قرا d'accord هكا ثورة ثورة اتدرجي القبائل ونقارنو تمحشيش تا ولا ندقارنو ويا اين وندقارنو يا ركازن يا ركازن يكزرنا شاد يضرونا زكا لكن خاطر تخمم راه في دقيقة ياكي تخمم غير لا يضرونا plus tard لو كان تكمل la haine كي ذي la Kabylie لو كان le MAK غادي يسرشتو الشاريس اكن يجي لاقيت مورت la Kabylie اه كون صار بان نقر ما ها اه كون صار بين غير نقر ما يقيم دو مشيش ديكنا ça vous va نكفاش تاكي حبيبي راه اسر توري la vidéo de conclusion باش تزرم بلي مثلا كي ام نتا ام قاذين النظام ولج ديك وين يسان un minimum de sentiments pour la Kabylie ولاش نشوف كان voilà. On s'est la vidéo again. Attachez-vous la ceinture مثلا. إلا باش نحس أي يخدم هاكي وربعاكي إلا باش نتنفس نتنفس أنا كي باش نخدم وربعاكي إلا باش ندفع وبريد باش نخدم pire que 2001. Voilà. وكان درا وكان نظر نظر parce que sinon تحشم داخل الخامل sinon حقرني ركاز encore encore ماذا الشاكي تبغى ماذا الشاكي في دموت الناس ماذا الشاكي في موت عاد قرن الولاد زيد الماس. ماذا الشاكي في السعادة موت القضايا الحريش واسمي في فرنسا على الساعة وقبل فرنسا déjà على الساعة قبل تاع قبيليين تقيلهم كخامل الون وين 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 ما يسن وين يسن لكن الجاريس خشم ناس ديال كارضونا سينيا ماشي كخامي وكلا معليش بس كان هذا تخشم من سخامي كيتشينيا اي قبيليين انت كوين انا ذي ثرامي قراي وين يوش سؤال ما كاين يلهم تزرو ساكن قارنا كاين صافي يكون ديال la Kabylie. شو قلال فرصة ندغاري فرداني ورباعي بالعكس فردان بالعكس كل شيء تخلص الشاي ذاك زندقني ورباعي خاطر وزندقي ما راك وين وين ولاش ولاش هو لازيزاني يسن ورباعي يقيم حاشا يقيم حاشا حاشا الدرع. Vous avez compris ou pas? ونقار إلى قدر 2001 2001 128 morts روحن مساكين ذا سفلت روحن باش وكذا ذاكي أذي ديرن 128 jeunes إلى إلى قد أدرم 2001 إلى قد فهم سي فردان. Il provoque quoi? C'est une guerre, la غلا نظل الماء. C'est une guerre qui provoque نغالا. C'est du terrorisme واكي نغالا يا الرب. Un homme, un gouvernement provisoire qui provoque le peuple de dire sortez بلا ثبردان وكذا كي الدرع كان يسني لاقل. Ça signifie quoi? كيش ما ترقاش يا الرب نا وين دينا الحق ديريت إيه كذا مثغف الحق هذا مثغف تيدتش هذا مثغف تقبيليت ماشي بورا كاين وكذا كي تحوس نسجل دما قبيليا. Je dois, c'est mon devoir de les combattre jusqu'à la dernière goutte de mon sang. لديتي ولنونا القبائل. Je ne veux pas voir la jeunesse kabyle derrière les barreaux, de gâcher leur vie, pour tout simplement pour le prestige d'un raté de la société, si je peux me permettre de le dire. Et je suis fier de le redire encore. Et toute sa clique. حذر ثمنون وقاو نديه درنا كاكي فاضت تخمم دراع. En 2017 ايات مثلا يروح على ال consulat de Toulouse يتسرو, il s'est mis à genoux à pleurer: donnez-moi mon passeport. ثورة ذا كذا وني قارا كسنيا با كسنا les passeports زبالكش سا passeport سا passeport mais لو كان ديك شمال ذا سعدي عندك عندك وين تشوف قبيليت تولي من ridicule. Assume ta responsabilité. أمي il y a 2 ans سنتقارضي القبائل ماشي ديال كازني تلام تصن عندك هناك أكون يدوضن سي خامان فغثد دراع كان يقلاقن نفغثد دراع كان يقلاقن يرا dans la même semaine ماشي انت دينان ان تيد son président après عاود ازد انت خاطر كذا كذا les perroquets تعاون شو دينا انت كان وزمرنا وسينا تيكتي ما كان يمتدنا سكلي وزمرنا ils ont même pas le droit. ثلاث محقرانات يشبه تاكي اللي دما portable هادي يخدم ال live غادي يتخمم sans l'accord de leur dieu. Eh oui, réveillez-vous, mes chers frères et sœurs kabyles. Rien qui est trop tard. جبد ثيمان ونا في كذاكي جبد ثيمان ونا في كذاكي زرغ دي تمورت ولاش دي تمورت وملا داين الحمد لله نبض لي فغي بولاوننا مديهين. Méfiez-vous. Rien qui est trop tard. Rien qui est trop tard. Analysez مليح la situation وتروحوا مالا ذا السفل و وستكمري قراي نون وديك الشمارة ارثمورتي مولا نون pour faire plaisir à ce mouvement. رحت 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 هذا رحت رحت. Il y a des services de sécurité un peu partout, il y a des représentants du pays dans tous les pays du monde. رحت كيما غلطة تبع وي كذا كي وزري غير ذا شو بغانا ذا خدمن ند بغانا غاوين تورا رفض فاش نوك تخرا وي كذا كي. C'est très simple. ديك الشيء ما دارت مولتيك سي القدري سي القدري mais après ما بغات تخمط تسرتيت زديك c'est ton droit. ولاش وين كاينين ne fait pas de politique ولاش وين كاينين وتنا في تقبيليتيك ولاش وين كاينين تمازيغت نساعات ذك ذمن. C'est ça يتمثل mais وكذا وكذا كذا الارهاب. Analysez ses propos, il faut lire entre les lignes parce que انت راه وديك التمارة ذراون ولا راه كاع dans des prisons ذراون ولا يروح perpète ذراون ولا راه يتشرصاص ذات مثلا نون دلعمو من نون تيش مثلا نون voilà. مثلا وانا يخدم la page في اسمي وادي تكومونتي ولا ما راه commentaire نكور توض مازال كتلحظ في اسمي اه إنا سني مولاني كيكتفكني اسم مي ناس اه ناس مي مازال كتلحظ في اسمي داداك داداك كتلحظ في اسمي بلا بلا قسمي et dis ce que tu veux, je te calcule même pas, je tire la chasse. زاد ما ذكر ذاك الناس تكيري la chasse هذه يروح كلش اكل تحسب ولا ذنك مش تشمي امي دي لنا مكش كاينين وين فوس في القدافي اسا غازي لا زكا éternellement. Voilà يتمثل الله. Ça, c'est des vérités. اين دينير. Vous pouvez le vérifier. نكاين كي الدنيا مازال موقف ساعة. Il y a deux portables qui marchent. ثلاثة، أربعة، خمسة، sans compter les clés USB. السرار نسنا ثاني هكذا les portables, 5 portables chargés, une vingtaine de clés USB تشورنت. Je dors pas. Même moi, je dors, j'ai un monde derrière qui travaille et rien qui passe. Voilà. هذا ها ها والد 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 ها والد هذا اللوزين ما كان زمر ما تكون وين ها oui خمسة تشورني خمسة, sans compter les cartes mémoire, sans compter les clés USB. انت تنتقض انا ذاك دماغ حسابي كذا. Je rate rien, je rate rien. Un commentaire يتوطف في la capture d'écran تتوطف ولاش شي عبدين créer des organisations تبغى ما يداتاكي ما كنت تبغى mais كاين je rigole. عميروش فاش تهضر ماشي دوينا والصوت ما تهضر ما في عميروش impossible. C'est pour ça يتغضر الحال parce que ماشي فلا تهضر ماشي في اللي تهضر sur un certain mais كور ثوض باش العويره مكون ويتي السينم نا تيسينم ma vie privée نا تزرم ذا شو خدمه. Impossible. Impossible, vous êtes trop trop jeune. Vous arrivez très jeune dans un monde trop vieux. Bonne mes chers frères et sœurs.